Amabhela sicoco sinuka intsundwana ngamakrokrozela njengelifu lemvula. Osonana osala koniwe izinto ezingoni mntu. Bedlana laselenge kaloku ibhele lesabathu xa labalibanzi sonini nanini. Izinto eziqhwanyaza ngemali. Yiloo mali kaloku esiyikhalelayo, esiyithandazelayo, esiyicelayo, esiyicengayo, esiyifunayo sikuthumela evenkileni ka-my friend. Sithi hamba uyothenga. Kuba kaloku namhlanje ngumvulo lolaa suku esiye sikubize sithi nansi ivenkile ka-my friend into zonke uvulile. Athi omnye phele mna ndifuna amanzi olwandle, sithi yiza sihambe siyokukhela amanzi olwandle sikuthengisele loo santi yolwandle, loo matye olwandle. Omnye athi phele ndifuna amafutha omlungu, bathi iphuma limile, sibaleke siyokhangela umlungu otyebileyo simjude sithathe loo mafutha sikuthumelele. Kuba kaloku phele ufuna imali. Athi omnye ndifuna umhlaba wamangcwaba, sikhangela umhlaba okufutshane tata apha egadini sikufakele eplastikini sithi nanku umhlaba wamangcwaba. Don't forget kaloku to subscribe or not to sandufika kweli khaya ukwenzela uba siqhube kunye, ukwenzela uba ungaphindi ushiyeke. Kaloku xa ucofe laa notification bell iza kukhumbuza into ukuthi nanku my friend ephinde wabuya. Namhlanje ngumvulo ke njengoba sesitshilo apho siphatha khona okusevenkileni. Namhlanje siphethe isicelo, siphethe into ekudala ifunwa ngabantu, umdlebe. Uzawuzibuza omnye uba kutheni ibhele umdlebe ungawuncokoli ngolozithathu nje. Isizathu soba singawuncokoli ngolozithathu, phana ngolozithathu siphethe amayeza, siphethe kaloku amachiza amaxolo iingcambu ezaziwayo, hamba uyoyifuna uyifumane. Ngale mivulo sikuphathele ezi zinto ufumanisa uba there's a lot of myth and mystery around yona umdlebe ke ufakwe ngolo hlobo. Xa suqala ke lo mdlebe sikuqalele nge-botanical name sithi yi-Synadenium cupulare, xa beyikhumsha bathi yi-dragon's blood. Le nto ayonto ifikayo, sisityalo that is thousands and thousands of years. Ifumaneka kakhulu kwezi ndawo zidry, ezi ndawo ziqwebayo, iindawo ezimbi, kulapho uzayifumana khona i-dragon's blood. Siphethe yona ke namhlanje. Njengoba siphethe yona, we want to start with the myth that surrounds eli yeza. Eli yeza laqale ukusetyenziswa ngama-Arab and then ladibana nama-Greek, ladibana nazo zonke ezi-Romans and other Europeans. Labe lina a lot of mystery around yona ukuze bathi i-dragon's blood because of the blood. They believed ukuthi lo mthi lona utya izilwanyana and then lo mthi lona uphinde kwawona ukuba uyawusebenzisa you get the mythical powers zalamandla alomthi, nawe ube nobubugqi bomthi, ube nezinto ezikwenza ube strongo. Bawusebenzisa ke abo bantu ukwenza izinto ezazigwenxa, ubulala. Umntu athi uzakwenza izipell, I'm going to cast some spells. Athathe lo mthi awudibanise nezinto zakhe and cast some spells. Wahamba ke lo mthi wazodibadibana ke nezinye ndawo ezixubana nobhele. Ubhele ongeze yakhe imithi yena ngelithi lo mthi asimthi ukwazi ukuyowuka. Bathi kufuneka ufike nebhokhwe, ufike ebusuku, ufike uphahlile, ufuthile, uphalazile, uchathile, ukwenzela uba lo mthi ungakuginyi. Bathi kufuneka xa usika u-chop and run, chop and run. Seyilapha kuthi ke loo nto xa beyichaza abantu bayo, bayichaze le nto ibe such that is not everyone okwazi ukuyowukha lo mthi. But if you go to the area where this tree is endemic, bawusarha mntanomhle, abanye bade bawulime. The only problem yokulima lo mthi, it takes time. There is a project right now yabantu abalima lo mthi kwi-nursery because ke kwafumanisa ukubana uyaphela kule ndawo u-endemic kuwo. So bayawulima ke ngokwenzela uba uzuphinde ukhule. They will explain how they struggled iprocess yokulima. Njengoba sizawugqitha ke siye sathembisa ukubana in some of these instances we'll try to leave a link okanye sikubonise one of the journals eza kuncedisa ukwenzela uba wena mntu ofuna the medical part yayo loo nto siyincokolayo uyifumane. There is a journal siyi-athachile ke mntanomhle ethetha ngayo i-dragon's blood. Zifundele ke wena, go to Google with elagama uza kuyifumana. Masingene ke ngoku kuso esi sityalo sithi
bathi abantu baso abaphandileyo babhala bathi senzani, this tree from the days ze-Greeks and Romans and Arabs babeyisebenzisa lento kwizinto that heals. You heal iwound from iwound lena i-external yangeso silonda, iphinde itreate the wound that is internal, that is i-ulcer ke mntanomhle, umuntu one-ulcers enzelwe into ephungwayo ngawo lo mthi womdlebe. They will treat i-problems of bleeding. If wena une-excess bleeding, they will use it as anticoagulant, okanye bayisebenzise nakumntu one-menstrual problems. But ke ngoku abanye abaphandileyo but is not an anticoagulant, is a coagulant. Uphele ke ngoku wena mntu ungakhange uphande ungayazi uba uzawusa eyiphi komkhulu, bayisebenzise ukutrita i-diarrhea and other abdominal problems. Siso esi sityalo in the area apho ikhula khona phaya ngakombuya kweendawo zoma-Middle East apho ininzi khona and some islands, bakhe amagqabi xa kudry, because remember sithe ikhula kwiindawo ezixwebayo. Kuzawuthi xa kudry kakhulu kukhiwe amagqabi kufidwe iibhokhwe. Ayonto ke kufikwe ebusuku ke xa kuyokhiwa amagqabi ke hanjwa nje kuthunywe namakhwenkwe abokha amagqabi phaa, bokha amagqabi bakhe bazise. They also take kwalapha kuso esi sityalo, they also take the seeds bazisebenzise ke kuloo nto bazisebenzisa kuyo. Kubekho ke ngoku apha kuso kuwo lo mthi the resin, laa ncindi iphumayo. Uzawufumanisa uba imithi ekhula kwiindawo eziba dry iba nayo iresin ekhoyo. Ukuba uthetha ngomnga uzawuba nalaa ntlaka ityiwe. Ukuba sithetha ngezinye iindidi zeentlaka, there's lots of them, uzawufumanisa uba ezi ndidi zeentlaka zizawuba nazo ezi medicinal properties. Bazawuzisebenzisa as i-glue, bazawuzisebenzisa as some kind of i-perfume, because ezi resins ziyayenza loo nto. Uba uthetha nge-pine tree, iresin yakhona is medicinal mntanomhle, iyazikhupha nezinto ubuhlatywe imeva uthambise yona, babhilive uba it will extract it. Lena ke yomdlebe iresin bayisebenzisile long time ago ukudaya i-violin, ukudaya ifurniture, ukudaya nje xa ufuna udaya. They also dyed i-wool, udaya yonke nje into ebufabric ibanike that red color. Njengoba sithethe ngeglue, bayisebenzisile le resin yomdlebe, elagazi thina sithi ligazi, balisebenzisile as iglue. Baphinde because the resin kuthiwa inuka kamnandi, bayisebenzisile kumntu othi yena uzenzela into ebu-toothpaste, uthi xa uphefumla unuka kamnandi, bayisebenzisele loo nto. They also used it ke for i-chest pains. Sithethile ke ngee-menstrual problems, bayisebenzisa for i-postpartum bleeding. I-postpartum ke abantu abakhe babeleka, xa ugqibobeleka kuthiwa post, and then la bleeding bayenze ngawo lo mdlebe ukwenzela ukubana i-bleeding lena isubside. Setyenzisiwe ke nakwezinye izinto, ininzi le nto. That's why we give you the link yale ndawo esithathe kuyo le information. Yijonge the title yala journal uhambe nawe uyozifundela. Igqithe ke ngoku le nto idibane nomayezeni. Umayezeni omkhulu yena akazuyothatha umdlebe enza i-bleeding. Umayezeni akazuyothatha umdlebe nenza i-toothpaste. Umayezeni xa ifika kuthi ke ngoku le nto ingumdlebe yafika with some mythical powers. Kodwa ukuba ufumene umdlebe, start from the extraction, and there's a lot of mystery around ukuwufumana kwamdlebe lo, to an extent ukuthi kunqabe noba ubone umntu ozawufota yena athi nankuya umdlebe ndim lo, but I'm some distance from wona because andifuni uba unditye. Every photo you see yifoto ethathwe kwi-internet. Zikhona iifoto esizamileyo ukuzibeka apho omnye umthi utye inkomo, omnye umthi kukho ibhayisekile attached. Look at le mithi, is not even related, is not even close to lona umthi oyi-dragon's blood, is another tree.
because kaloku we are spreading imyth. So xa sispreada imyth, thatha nje into related, sometimes also use iPhotoshop ukwenzela uba le nto ispreade the myth that you want to spread. So yijonge ke laa mithi ikhoyo apha kuFacebook. Akukho nomnye umthi oyile dragon's blood oye wavezwa uginye iinkomo neenkukhu neehagu. Wona lo mthi uzawubona with this blood. Here's the thing, I remember sometimes I think February or so, I went to ehlathini ndiyokomba and then ndaxobula umnga. Xa ugqiba uxobula lo mga uza kunika that red, especially xa ufumene umnga osomkhulu, ndawufaka kuFacebook bathi abantu ngumdlebe. You see, I could, uba I was someone else ubhele olambe kakhulu, I could have taken the same tea ndiwupackage ndithengisele lo mntu uthi ngumdlebe ndithi nanku umdlebe, because kaloku we believe kwezi zinto with mystery. Now besitsho ke ukuba uMayezeni yena wenzani ngomdlebe. Zininzi ke izinto ezenziwayo ngumdlebe. Bazawuthi uyaqinisa ngomdlebe, uqinisa ikhaya wenzela uba kungangeni nekota yegqwirha, kungangeni nomoya wesithunzela, usebenzise wona umdlebe. Bathi abanye uyawumbamba umthakathi kuvukwe eme okanye elapha eyadini engakwazi noshukuma. What you want to stress ke kwabo bantu batshoyo, ungahambi uyofuna umdlebe then uthi uzawubamba abathakathi. Uyathakwa mntana omhle ngabanikazi bawo, udityaniswe nezinye izinto kubanjwe umthakathi. Kodwa ke nawe wena mntu onengxaki yabantu abafuna ukudubula kuthi ubufumene umdlebe udibanise neento ezithile, isibhamu esi asizukwenza nto. Uyaqiniswa ke ngomdlebe ngabantu bawo besebenzisa namanye amayeza. Qinise wena ube nelo bhanti lakho, ufake osigidi, uhamba uqhwaba abantu ngempama, umqhwaba umntu ashwabane. Bayasiqhwaba abantu bemidlebe nosigidi. Abanye ke bawusebenzise umdlebe kwizinto ezibaphathela imali. Wonke kumntu owenza isigubhu uzawuxelela ukuba isigubhu siphelela ngoba ufake umdlebe. Wena mntu othi ufuna ibhizinesi ibaleke, wena mntu othi ufuna imali, nantso ke into yomdlebe. Wena mntu othi uyothwala kuloo nto ithwaliswayo. Uba uyazijonga nalapha kuFacebook ayipheleli ingakhange kubhalwe umdlebe. Nalo ke ibali lomdlebe asifuni ukuyitsala kuba kaloku sizayitsala ide ngokubhida abanye. I just want to stress le nto ke bantwana abahle. Ndike ndathi ndithetha ngesandawane, ndayichaza le nto isandawane, nam hayi ndisasikhangela ndikasiboni. Bayandifowunela ke abantu bathenga isandawane and I'm telling them but I don't have esi sandawana. Siyathengiswa ezivenkileni ngo-10 bafuna usithenga apha kum, ngonam ndithi andinaso. I don't have umdlebe. Ndingafowunelwa ke ngumntu othi ufuna umdlebe. Mna I'm just nje umntu nje oziphathela i-information ukuba ndiye ndoyigrumba ndeza nayo ngaphambili. I will tell you xa into sinayo ikhona phayana evenkileni. Lena yanamhlanje sisicelo abantu abathe bhele khawusiphathele umdlebe. Nankoko umdlebe ke ningawubhidanisi nomdletyana, zifani. Umdlebe wodwa, umdletyana uwodwa uyazifumana ke kwezi venkile. Ikhona ivenkile lapha eMontibik yathengisa umdlebe we-R50. Ambothenga ke mntana omhle uzenzela isigubhu, uzenzela imali. Uthi xa sewusisityebi uze evenkileni ka-my friend ngoba ke nawe uthenge ngokusicuntsulela kuloo mali yakho eninzi. Masibulele ke ebesiyiphethe abantu abadala size nayo nantso, siyacamagusha.